Hello guys, hanyo hailam songko narongno an channelo hingke so norok tini ani vlog hingke to ani thumbnail longno gino saiman khana hingke tabo hingke sung mane thangnani bagui bazar thangnani bagui okhori tongo nokni hingke ang sawi tongo ta ani bwkhwnai khe tamjani bo wngkha mo ani bwkhwnai sai khwnai ruan do norokno agio hingke bwswk kwbangma ani bwkhwnai mane kwbang tam motamuti hingke tabuk hingke tamjani aswk kok bai suka saimaliya bwkhwnai kok bai suka ani talka roko bwkhwnai sikri khana nugui mankhana norok guys sake laisima sinsa bwkhwnai bwsabo aswkno bangkha somai mani tai kok bai tei sasai mani amtui rok wngui manike bwkhwnai bwsa bangsuka ta hingke norok ani video rok naiui sabsamui no nugui tongna ang kisa hingke ani bokhorokno tangui mario tangui hingkake nobar kisa nangya diba manike gari rok kachakai nobar sibi wngya diba hingke amoni pore hingka kaise bwkhwnai se haino birsaui phaio hima hai ang taisi thok bo phuliya diba bokhorok thok phuliya ang hingke amoni bagui rok bo wngkhana hai ang mane uansugo ta ani bwkhwnai rok pura damage wngui thangkana hinui gaso norok nugui mankhana oro bazaro telemura bazaro ta hingke tamni jani bagui omo hai wnglai tongkha ang amoni reason saimaya manike bazaro aswk ke borok kubung mangkha mo hingke hangrai ni sakang hangrai to sombar ya diba hingke amo hingke sukubar ni dini ta hingke bazar bo bara dino hingke borok tamni bagui tamni reason tui bwhaini bagui borok amo haike lama himkhana mane ang kuno saimaya reason sara ang video khaika hingke so ang vlog bo khaitongo hingke bo norno phunugui rwnai kisa hinui hingke aswk ke line kolongma o ma hingke o jagao naidi do norno phunukgo iko oro mukti hai wngya dai himo jat borok simo borok hingke norokno bwsakang tik ke kaham ke phunugui maliya ta himtwtwi rok borok bo gari choli tongo hingke ba hingke aboni bagui ta bwsak line kolongma o ma saipano hamya hingke so chung takhe Punjab ni mane bank ni bagui mane chini bank boi salamanta hingke ah jagao chung thangui tongo ta hingke so bini bo bank o sida kam pailaya hima hai manike bini bank ni kam pass pailiya kaisa problem mamang phai tongkha ta bini bank o hingke oro mangla sumamang daily hingke so guys जोंथ' बाजारनिफ्राय थ' आं ब्लग खायजोबलिया हंके मानतुइ जाबायाखैनो रेस्टुरेन्ट थ'नानै दं खोमाबा मकल लुया खोमानि थामजा डाक्टरजोंखो भिडिअफोरखौ थाम खोनांगौ थांबाय बाजाराव थ' गांगे ब्लग खायमानि आं बेंगो शावराव किसा बिदि हायनि थांब्ला आं गामोन बादे हंके आं ड्रेस अफाय थामफ्रोमबो तासे खनसे ब्लग खायनायसो आं फगो दङो ब्लग खायना फगो थांजा हंके नङो दा फुंनाय थांब्ला दंखा कुनतु गैया बिना सिरिस दं आं hingke so norok nugui mankhana mo khai green color wngui tongo do green color phano o mobile o hingke tangi bo tekisa mane color juda hai mane hai mo he hai wngui tongo ta direct o hingke tesa color pura chinarui tongo ta naithogui tongo mo omo hingke ang hamjak suka pura hingke omo hingke angno nana hinui tubi phaika phiaba ang recognize set paina hinui thangmani se hingke baibuliya ta hingke amo simi haino recognize simi tubi phaika ta hingke mobo green color haino same mobo direct o khai naithogo bebang no direct o khai naithokma maksai phone o kai tamjani kisa mohi hang tongo ta hingke ang oro o video khaitongma si do tangi hingke ang voice over ma khaika oro belai khorang tamjani sikon hai wngui thanga ta omo ang video khaimani hingke norok kaham ke bujiglak rok wngnai se hinui mane khorang asuk bujiya wngya do hingke tamjani belai sikon jakha ta ang hingke abage ang voice over ma khaika ta hingke amo khai blue color da hanani tom hanani ang saimaliya hingke ang joto naithok jaka tinta tano pura ang thikka naithok jaka
naithokjaka bolte amoni sai naithokai kwskori kha hayang ma tongo ta ah jagao mane rignai simi hinkhe mane set rok hingkhe naithok tongo rignai simi hinkhe mane amoni sai naithok kwrwui kha hinmano mane colour naithokya ta rignai to thik no naithok tei phano colour naithokya ta hinkhe amo hinkhe colour mane kisa jok jok wngwi naithogui tongo ta hingkhe mobile o hingkhe to norog amhai naithokya rok phano nugui mankhana hingkhe so o rignai hingkha sabni bagui pai hingkhe mane motang hangrani swkang si block khai tongo hingkhe ba hangrai si bosoni pola phaimani bahainei mane masokno rignai mane jono kaisa rwnai yang ni bai ayang ni bai amo hainei jono kaisa rwnai hinui pai tubu mase hingkhe bui hai aswk bwrwng rwui maya phano rignai kangsa man phano bwswk se khatung haya diba hingkhe ah bagui borokno nogo phano kanthok hinui rignai jono kangsa rwna hinui paitung mase hingkhe je last o phunukmani rignai hingkhe amo hingkhe mane yang ni ma no rwna hinui tubumani ta mane ani bwkhara jungno ta hingkhe abo hingkhe bono rwna hinui tubumani hingkhe so bo abo nalia bo horo naimani bwla horo bolte ang yaphaya bono o chara se riui ta mane bo mano rikha andra gundra hai o rwmani bo jori ganang rok wngwi naithokjakliya na ta jori ganang nugya ni bagui naithokjakliya na ta simple hai wngtong deba kintu mo salo hingkhe pura hit wngkha naithokjago ta ang salo hingkhe abo hingkhe ayang ni ma na kha bono hingkhe o kwcharo phunukmani mane obo rimasi do hingkhe bokhai abo hamjakya hingkhe bokhai bo abo hamjakya abo hai wngwi tongkha ta hingkhe ma no bo mane yang ni ma no khe duita tano phunukha do bo nanani hinui hingkhe bokhai abo nalia hingkhe amoni sakang black colour paimani tongo ang amo se bo nasio ta mane yang ni ani bwkhara jung hingkhe abo kisa khum rok tongo hingkhe bo yang thabo rok kan mano hinani hingkhe tabuk je last o phunukmani rignai hingkhe ani mas nasio bokhe amosa hamjaksio ta bokhai bono rwna hinui paimakhe bokhai abo hamjakya wngwi tongkha ta hingkhe jani jani choice haya diba hingkhe angkhe joto naithokjaka ta hingkhe borok jani jai hamjakmani nakha hingkhe yang ni masok no rignai rimase naidi bom hai bo siru hingkhe bo mano tamani sa rignai sem paiu hinui sa o black waisa puro ang paimani ta omo no bo nao ta hingkhe amoni sakani dino ang ari no mane ari gnai no sui paijak ta hingkhe afuru no mane ani bwkhara jung nugui paikha tama hingkhe nugui paimani bo swngwi tongkha oko mia sukala ha mopa hinui sao ta hingkhe amo bo kwtal no kho hingkhe kwtal ni no sumani ta sujai ko hinui ni hingkhe bo sai tongkha sem tini tubuma bo amtwui no hinui rignai tubumani kaham khe naya kari se bo amo haikhe sai tongkha ta hingkhe so bo hamjaka jokhon bo talangkha ta hingkhe ang hingkhe green no nakha ta ang to green ah jagani simi se hamjagui phaimani hingkhe ba hingkhe so norok no kaham khe phunuknai ko haipano tamjani scenery hai salo hingkhe mo chenar sukhe ma no kanma nukmani ta salo hingkhe mo salo khe thikse naithok ong tongbai o buini sago kanma nukha hingkhe naithogo ta mane omo haikhe naimani hingkhe eko tamjani naithokya hai singwi tong bui kanmani nukha hingkhe mane teha jilik wngwi teha naithok hai wngwi tong ta rukutu kwrui phano rignai simi phano omo hai hingkhe belai naithogui tongo ta ang naithokjago ta tabukni je rignai omo hai rok okhomani jori ganang ang bebang naithokjago omo bo pura scenary tongo hingkhe mo hingkhe ani bai ni bwsala no rwna hinui pai tubumase hingkhe ani no khai omo paima di no khai bazar bo bariya bwla hingkhe lama gana mane khe haino dukan kotor ya ta omo haio phali tongma hingkhe amono tubi phaikha ta ang yak bukjak bono naam nai eko hingkhe ba hingkhe ri wano hinui tubi phaikha ta hingkhe so omo hingkhe chwng thaiplok chana hinui salamui tongo hingkhe norok boto nugui samankha na diba ang saya panchi hingkhe thaiplok bo tini kaisa khana kaisa omo hai kisa khati saima tongsuo kaisa hingkhe jui ko swk kwbangui tongkha ba hingkhe chwng kwrwui no satung tongtoi tui fataro mugui salamui chana hinui maisa bai hinui salamui chana hinui nai tongkha ta
하신 비싸 디션 비싸 이랑 하는 맛도 먹어봐 맛이 말라 보는 거 뭐랑 또 냉장 많이 먹어. 이거 델델리는 또 땡땡 하면 또 쓰기 그냥 니 bukan buat salat kom ya Bữa sáng ra thọ cả tiếng nhỉ. Đưa hai sừng ra vừa.